Mae'n amser I ti ddod I chwerthin ar jokes, Eros. Os ydyn ni'n chwerthin iddo gwn caled, falle eitha agor I waled eto. O le yna ni etifeddu'r ffortiwn rhywyddydd. Dwi'n mam a dad ddim yn mynd I farw. Yn grwyto wyneb y ddeiad am oesoedd. Fel vampires. Fuck it. Sa'r ddau ni'n gweud bod ni'n mynd, fydden nhw ddim yn gallu stopo ni. Sit, gyda. Gli gerdd yma ni dre? Cael lift o rhywun? Falle fydde'r cadyn am fol o mynd â ni. Weles ych chi'n y goedwig. Nath I adael ti thwtsiau. Beth ti siarad am? Yw sys ti dyfysu di. Ti'n ffogin sy'n... Talod, mewn y mas. O, to be, anghofio fe. Ti'n heiddi bod ma. Freak.